Ntawm no yog plaub tug tshuaj uas yuav kho rau peb lub nruab nrog cev. Kuv twb keev xa mus kho cov tib neeg zoo tus qab nrho los mus lawm. Mloog seb koj ho puas muaj tus mob zoo li ntawm no. Tus thib ib ntawm no yog tus tshuaj zoo mob kav cees, tsis hais koj mob kav cees qhuav los yog kav cees paug, uas yog koj hnov tau tias muaj kab nkag rau koj tej ib ce, yog hnov nqaij laim laim, hnov nqaij dhia dhia, los yog tus poj niam uas coj khaub ncaws dawb loj loj los yog tsev me nyuam poob qis ua pob ua paug nyob rau sab hauv, txob khaus rau koj tej chaw mos. Cov mob ntawm no tsis hais nej nyuam qhuav mob los yog twb mob los tau ntev niaj ntau xyoo, cov mob ntawm no kuv muaj tus tshuaj uas yuav tuaj yeem los kho koj tus mob kom zoo tus qab nrho na. Tus thib ob ntawm no yog tus tshuaj zoo mob yav tes yav taw vwm na, uas yog mob rau ntawm koj tej pob tes pob taw, txawm yog twb mob o pes paug o nkoos las lawm xwb los qhia rau koj tias txhob poob siab, cov mob ntawm no kuv muaj tus tshuaj uas tuaj yeem los mus kho koj tus mob kom zoo tus qab nrho. Tus thib peb ntawm no yog tus tshuaj zoo mob ncauj plab na, uas yog noj qaub noj ntsim los noj tsis tau, mob nce mus rau saum yus tej leeg xwb qwb, noj mov thaum twg los ua rau koj xeev ntuav. Tus mob ntawm no kuv muaj tus tshuaj uas tuaj yeem yuav los mus kho kom zoo tus qab nrho tib yam nkaus na. Tus thib plaub ntawm no yog tus tshuaj zoo mob raum na, tsis hais raum muaj dej los yog raum muaj pob zeb, los yog tso zis tuab tuab, tso zis daj thiab lub sij hawm thaum hauj lwm hnyav lawm tso zis liab zoo li ntshav. Tus mob ntawm no kuv muaj hauv tshuaj uas tuaj yeem yuav los mus kho kom zoo tus qab nrho tib yam nkaus na, tsis hais koj nyob rau sab teb chaws twg los kuv tuaj yeem xa tau tag nrho. Yog koj nyob txawv teb chaws koj tuaj yeem sau ntawv ncaj qha rau kuv tus fev Kuab Tshuaj Thoj. Ua cas cov niag tsov tom no es tuaj mus dab tsi rau tom cuaj lub niag roob tsuas no ne, zoo nyob heev los cas, tsis yog tom no muaj hab poj laib los cas ne? Yuav mus pw ib hnub ib hmos no tsis paub dhuav li, tsis paub hais tias peb txiv huab tais txhawj txhawj lawm no los cas, yuav tsis txawj los tsev kiag li. Hais tsis es, ua cas yuav mus ib hnub ib hmos li yuav tsis txawj los li? Paub hais tias txiv huab tais txhawj txhawj tseem kom peb tuaj mus nrhiav thiab. Nkees tag npaum no los tseem tau tuaj rov qab tuaj mus nrhiav thiab. Ub, tos tsob cov yawg, zoo nkaus li nqus nqus su. Ub, ub, nqus nqus cov yawg. Ub, ub, pab kuv. Ub, ub, nqus nqus. Tus thawj tub rog, kuv mam los pab koj. Mas nyob nej cov yawg, nyob ces ho pab mus tiv tas npias ua tshooj YouTube thiab. Tub rog Nkaj Mej, yog tag li lawm lauj. Tub rog Nkaj Mej, koj yog ib tug tub rog muaj lub siab dawb siab zoo. Yog li ntawd, kuv yuav khaws koj txoj kev zoo ntawm no cia rau hauv kuv nruab siab mus tag kuv tiag na. Tuam thawj tub rog, tus ntawd yog tub rog Nkaj Pov xwb, kuv thiaj yog tub rog Nkaj Mej os. Ha, hais tsis no, nej txiav tib co nyuag plaub hau zoo ib yam xwb kuv tsis paub li los. Ha, cuaj lub roob tsuas ntawd nqus neeg tiag tiag li los sav? Tsuag tsuag, tsis tau lawm, yawm txiv Pov Xeeb Ntxawm, cia li hu kom cov tub rog sawv daws thim rov qab tam sim no. Ua li ntawd txiv huab tais, kuv mam li hu, cas yus tsis hu yus xwb vas. He, cov tub rog sawv daws, nej txhua tus cia li thim rov qab los tam sim no. Tsuag tsuag, ntawm no yog txiv huab tais qib txaj. Thaum txiv huab tais ntiaj teb pom tau hais tias cuaj lub roob tsuas ntawm no nqus tib neeg zoo li tus yawm txiv Pov Xeeb Ntxawm tau hais tiag, yog li ntawd txiv huab tais lawv thiaj li tau thim rov qab los mus rau nram vaj loog. Tuam thawj tub rog, koj cia li mus tshaj tawm kom tag nrho rau txhua tus uas nyob rau ntawm peb lub nroog ntawm no hais tias txwv tsis pub mus txav ze rau tom cuaj lub roob tsuas tod lawm no nawb. Yeej vim hais tias cuaj lub roob tsuas tod mas nws tuaj yeem nqus neeg, nqus tsiaj txhu. Txhua tus uas raug nws nqus lawm ces yeej tawm tsis tau rov qab los li lawm. Es kom txhua tus yuav tsum tau ceev faj, tsis txhob mus txav ze rau tod lawm no na. Ua li ntawd txiv huab tais, kuv paub lawm, kuv twb yuav los raug nqus thiab, kuv mam li mus hais rau txhua tus kom tsis txhob mus txav ze rau tod lawm. Sam hwm txiv huab tais, es yog li ntawd, cuaj lub roob tsuas ntawd zoo li ntawd lawm es, peb puas yuav tsim nyog uas yuav nyob rau ntawm lub nroog no mus ntxiv lawm? Los yog hais tias yuav nrhiav tej lub tswv yim twg, seb nim no mus tawm tsam puas tau cuaj lub roob tsuas ntawd es muab nws rhuav tshem mus. Yog tsis li ntawd mas ntshe peb cov neeg ntawm no yuav ib hnub ploj ib tug zuj zus, txog thaum kawg ces ntshe yuav ploj tag niam tag txiv, tag kwv tag tij, tag zej tag zos li os txiv huab tais. Kuv los tam sim no yeej xav tsis tawm kiag li lawm thiab hais tias yuav ua li cas, vim hais tias yeej txav ze tsis tau mus ti rau tom cuaj lub roob tsuas tod kiag li. Yeej tsis paub hais tias yog hauv muaj dab tsi tiag, nyob tsam ho lam yog neeg qaum ntuj los mus zais txuj ci rau tod los kuj paub tsis tau thiab. Cia ua li no, kuv mam li mus cuag kuv tus phooj ywg zaj seb tej zaum nws yuav tsum paub, vim hais tias nws muaj txuj ci, nws thiaj li tuaj yeem nkag tshab thiab ntxeem tag rau tej av no. Nws yuav tsum paub txog hais tias hauv cuaj lub plawv roob tsuas hauv muaj dab tsi nyob rau hauv. Yog lawm, ntshe yuav tau mus noog koj tus phooj ywg zaj seb nws puas paub lawm xwb lauj txiv huab tais. Tab sis yog nws tsis paub thiab ne, peb ho yuav ua li cas mas txiv huab tais? Yog hais tias peb mus nug kuv tus phooj ywg zaj ntawd nws ho tsis paub thiab no ces yeej tsis pom qab ua li cas lawm na. Ntshe yuav tau kawg nce mus rau saum qaum ntuj seb lawv tib neeg qaum ntuj puas yuav los mus pab tau peb daws tej teeb meem ntawm no lawm xwb lauj. Phooj ywg zaj txwg zaj laug, tawm tuaj, kuv muaj lus tseem ceeb heev xav nrog koj tham. Txiv huab tais, ua cas ntsiag to xwb ne? Tsis yog zaj txwg zaj laug tsis nyob tsev lawm pob? Tos me ntsis seb zoo li cas tso. Ub, zaj os! Txiv huab tais, koj muaj dab tsi xav ntsib kuv? Ub, phooj ywg zaj txwg zaj laug na, muaj ib qho teeb meem tshwm sim kub heev, yog li ntawd kuv thiaj li xav tuaj nug koj seb koj puas paub txog no. Txiv huab tais na, kuv yeej tsis tau paub txog kiag li. Es yog li ntawd qhov koj hais tias teeb meem kub heev ntawd ho yog dab tsi tiag? Sim piav los rau kuv mloog seb. Phooj ywg zaj txwg zaj laug na, hais qhia rau koj paub, nyob rau tom cuaj lub niag roob tsuas uas tau vau los mus sib ntsaub tod no mas, tau muaj ib tug hwj chim xyov yog dab tsi nyob rau hauv li. Mas kuv tej tub txib thiab kuv tej zej tsoom sawv daws nrog rau tej tsiaj txhu tib si, yog hais tias leej twg mus rau tod mas, cuaj lub niag roob tsuas ntawd yeej muab nqus tag li lawm xwb, yeej tsis pom tawm rov qab los li lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xav nug koj hais tias, ua li koj ne, koj yog ib tug uas txawj txuj ci tuaj yeem nkag tshab thiab ntxawm tag nrho rau tej av no, es koj puas paub txog hais tias cuaj lub roob tsuas tod yog muaj tus xwm txheej dab tsi nyob rau hauv tiag? Txiv huab tais na, hais txog rau tom cuaj lub niag roob tsuas uas tau vau los mus sib ntsaub tod no mas, nyuam qhuav tsis muaj 30 xyoo tas los ntawd, kuv twb tau mus ib lwm rau hauv, mas ua ntej thaum uas yuav tau mus ntxeem rau hauv mas yeej tsis yooj yim kiag li nawb txiv huab tais. Kuv tau txhaj khawv koob muab kuv tus ntsuj duab thau tawm mus xwb mas thiaj li mus tau. Mas txiv huab tais na, thaum uas kuv mus txog rau hauv mas muaj ib lub hwj chim loj heev li nyob rau hauv, zoo li ib lub pov haum ntag, ci ntsa iab xwb, mas lub pov haum ntawd kuv yeej txav ze tsis tau ti kiag li. Yog hais tias kuv txav ze zog xwb ces zoo nkaus li lub pov haum lossis lub hwj chim ntawd yuav nqus kuv li lawm ntag. Yog li ntawd kuv saib zog, yog kuv nyob ntev nyob tsam lub hwj chim ntawd ho lam nqus kuv thiab, kuv thiaj li tau tig loo rov qab los mus. Tab sis lub sij hawm thaum uas kuv tig loo rov qab los mus ntawd xwb ces kuv txawm raug lub nim no hwj chim ntawd nqus ntag nawb txiv huab tais na. Tab sis zoo qhov uas kuv tseem tshuav kuv ib lub tham maib tais haib haib uas yog kuv txoj khawv koob kawg, txoj khawv koob uas heev tshaj plaws ntawm kuv, uas yog kuv tseg tiv thaiv kuv tus kheej rau lub sij hawm uas ti tes ti taw li ntawd. Ces thaum ntawd kuv saib zoj, kuv ua tsis tau li cas lawm, kuv yuav raug lub nim no hwj chim ntawd nqus tiag tiag. Kuv thiaj li tau txheev kiag kuv txoj khawv koob ntawd tam sim, mas kuv twb yuav luag tawm tsis tau los thiab nawb txiv huab tais. Tab sis kuv kuj ua tiag peem, es kuv thiaj li tawm tau los lawm xwb nawb txiv huab tais na. Mas kuv yeej tsis tau paub txog hais tias xyov tod yog lub pov haum dab tsi lossis yog ib lub hwj chim dab tsi nyob rau tod li na, ua cas yuav mus cig ntsa iab loj tag npaum li ntawd thiab. Es yog li ntawd phooj ywg zaj txwg zaj laug, koj yeej tsis paub li thiab los hais tias lub hwj chim tod yog dab tsi tiag, ua cas nws ho yuav muaj peev xwm tuaj yeem nqus tau tej tsiaj txhu thiab tej tib neeg li ntawd? Txiv huab tais los, kuv los yeej tsis paub li thiab los. Kuv tsuas yog nkag mus tib zaug ntawd, ces kuv tsuas yog pom li ntawd xwb. Kuv tsuas yog paub hais tias ho muaj ib qho zoo li ntawd no xwb, mas kuv los yeej tsis paub dab tsi li thiab nawb txiv huab tais na. Tsis paub ces tsis hais lawm. Ua cas ho lam muaj ib lub hnub qub txawv tag npaum li ntawd ne? Kuv twb ua tub hnub qub zov hnub qub saib hnub qub los ntev tag npaum li no lawm, ntau txhiab ntau pua xyoo no lawm ne, twb tsis tau pom ib lub hnub qub yuav mus txawv tag npaum li ntawd li. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li, sim mus saib seb. Tos saib nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no, es seb lawv puas yuav daws tau qhov teeb meem uas tshwm sim nyob rau hauv ntiaj teb, uas yog tshwm sim nyob rau ntawm cuaj lub roob tsuas uas tau vau los mus sib ntsau ntawd, thiab lub hnub qub txawv txawv uas tau tshwm sim nyob rau saum qaum ntuj no ho yog dab tsi tiag. Es thaum kawg no kuj thov nej sawv daws ho pab nias like nias share thiab nias lub pob subscribe lossis yog tiv tas pub rau kuv video Xyooj thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.